À la communauté internationale, des élections. C'est ce que porte le combat. D'accord. Bon. Wakati unu, mahadisi yahe eze janibu kinyume nezi ne Union Africaine zisa zika zikifu. Ça va bien. Oui, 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 j'ai vu, mais... Donc, pardon, excusez-moi. Voilà. Avec vous, vous n'avez pas écouté le prochain. Ça, vous m'en présentez. Vous pouvez me donner une carte, s'il vous plaît ? Merci. Fundi Hassan, pardon. Fundi Hassan, Fundi Hassan, pardon, pardon, pardon. Kula wa retard, Abu Zarkash, mafitsi, mafitsi. Ayi, ibana itsopatsi. C'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon ? C'est bon. Vas-y. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa Komori, harumwa tata mlio. Ro walio hundani, ro walio pvondze, hama nde hali mwaona. Ujimlifu wahe makungumanyo yalo kinyume ne yezi ya Colonel Azali waonana no ujumbe wala wa harumwa Union Africaine pvoka utrendelwa ne dhwamana wahe shikayo sha amani na usalama harumwa le daho linu. Rika hudja pvanu hema la hikio pvoka ndo waritsaha riwaone. Ridje riwaonese ezilio harumwa entsi. Riwaishiliye izo waribeliya. Watukufu wa Komori. Wadja wadjuwe ehawa ya siasa iliyo harumwa entsi. Wadja wadjuwe omkontsi wahabiliwa. Ukawo mimi ngamdjo subutu nambe, le shezi haka shahabiliwa. Ridja riwonana nawo riwambiye ya ukaya entsi yahatru kayitsi harumwa amani. Entsi yahatru ngenshio harumwa udziro. Ha ukaya eyezi ya Colonel Azali, wendji waralwa hitswa. Wendji wafungwa. Wendji watrawa harumwa entsi. Kapvatsi amani ya mkontsi, kapvatsi amani ya hweleha izo raka ulazimu rizelehe. Udjumwa izo, ujimlifu wahe makungumanyo yalo kinyume na Colonel Azali. Ujimlifu waho wa Komori. Emanda ya Colonel Azali kazakifu emwezi 26 ya mai yaho mwaha unu. Yo nde mana pvokao, ho ujimlifu wahe makungumanyo yalo kinyume nezi, karitsuona mwafaka ya ukaya rende harumwa mahadisi ya mndru pvokao ngarambao ukaya katsina légitimité ya ukao harumwa ze dhwamana yalo nizo. Watukufu wa Komori, isho rihutadjiyao nde amani yahe ntsi yahatru. Yo nde mana relewao ukaya mahadisi yadjo ka ulazimu yafanyishihe ha utsaha amani yahe ntsi. Ngandzo mahadisi ya kweli. Ngandzo mahadisi yadjo hamba ezitabishao wa Komori. Ezitabishao wa Komori, tsi voti za 2024, tsi CENI, tsi mkazo mipaka ya la mairie na la madéputé. Watukufu, eni sa pvadjo ka mahadisi, izo ndizo raweleshea, eni sa pvadjo ka utayarifu wa mahadisi ya hwambe ziro wa Komori. Nando ukaya eyezi ya Azali kazakifu ya rohe, pvadje wandru wadjina, wabaliye ntsi yahatru harumwa amani na usalama. Nando ukaya wananyasi wadjihundrao pvondze, wadjuwe waredjei hundani, wadjihundrao harumwa zela djoli, warohe, nando ukaya rifanye dialogue pvokao ngedjo kana uhuriya wahawo. Karina udjuwa helewa ya uka leo, wakati pvaparwa mkontsi, wisa wambwa eze ndo zahambwa, wambwa neze natija ze ndo zaparihana. Hata omwiso ngwambo ka Eka itsoka nganyina fikira, ngamdjo mneleshe ndje noneka, ngamdjo zirenga untsi na uzirenga. Lazima na izo. Ye arbitre ya lazimu erese match, esa hamtsunguwa. Eyo match ya janibu mbili, ra lazimu rende rashindane, rihundre mwelewano, au rihundre mafikiano, ha faida he ntsi yahatru, ngotsonda watsaha arbitre wahawo. Engapvo mndru ulo na kipu pvanu, pvo mdjini hawo, au yeye, yadjo kiri match, ya uke arbitre atsungulwa ni kipu nyindrwadjina. Ula ushindano naye, epvo nge kwezi watukufu. Karitsina zindji raka udja rimwambiyeni, eka tsi ndo mwambiyani ukaya. Emongozi ya pvira aliswali hamba ukaya. Eka le twaifa ngilo pvili dju, kapvana farka zindji, e farka ndzima, Azali nalawe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Monsieur le gouverneur, que pouvons-nous retenir de votre Ah, na matraduit. Ayi. Na matraduit. Na matraduit. Oui. Na mrenge bavuni. Ah, d'accord. Kwezi. Micro. Oui, oui. Katika mada unu nyontsi pia matso yakaushiya. Non, non, tafadhali. Dunia, ukweli. Wadjonesa kambwa upvanu ngwa ufumvu na kamili la huelewa izo ikao ndizo rakadara tarajamu na sine communauté internationale. Wandani emwinyi hudja yake yakubali yadje harimwa le kungumanyo linu, wo nde muhuu wahe département politique chargé ya politique de la paix et la sécurité. Adungana na hawa ikao, wo nde représentant wa Union africaine, Bushini, mana ma assistant wahao, ma conseiller, ikao ndo wadja pvanu ha mfulizizo. Izo ikao ndo raka rapanga ridje rike nizo, ndo ka izo mali, na mbiyo, na nvuu, na irumbi, sha tsena, na ikoza ikao wa Komori, wazishemelezi za randzi inu maha mili na ikao, randzi inu maha mitsanu, ba ike ya vunguza mili. Sha izo zontsi pia, rizibaliya ridje rinike, ha ukweli, wanadamu ikao ndo watrendeya communauté africaine ne Union africaine. Karitsi wadjeni uka wakati wanu wo ndo dja pvanu hanyu usiku. Karitsi wadjeni ya ukaya izo riko hamba tsi ndizo konde wafanya. Sha ke djazilo ritsambe izo ikao ndizo wanao, ne mahoza ikao ndo rilo nayo. Wendji ikao nyi nde mwakaulinda ye conférence inu. Inu ilalikiwa. Ridja pvanu ridje riwambiye izo ikao ndizo rizo nao, karidja djenya uhadju. Sha ramba izo ikao nde zadhumaniwa zilo mbani mwa wanadamu, ne zilo rumwa roho, ne zitswa ikao ze tabu ziwahundrao, hayina usiku, warikelekeziza, warenekeza, ridja rizamba pvanu zambilwao. Rudi ritiya pvura batahoni. Aweleza ka mndru ikao ndawo mlo nanyi naye. Mwamwona mndru kahumwona, mumwona wo mahala piya. Utsi mndru ikao suka na twamana, eka ngudjo zingara ze dhwamana, sha surtout ngudjo zingara ze nyaswiya, sha tsena upande wa ze twamana ikao izo yakohamba, kana uzingare miadi yahe. Miadi yahe mifupi. Yeka ndza yake opvanu ndo aliyo. Rionesa picha la udzima la Front. Hamba ka nguoneso picha la udzima la mouvance. Kairenge ahimise majumba yao yarihimisa, rifanya hazi, rahana pvo udjoka ukaya, ende yatrende, ende yatsawe, arbitre mande za mna zahambwa, yadi yarambiye ze ndrongoo, ikao ndizo ridjoka ndarafanya. Zo uliza, zo pvwa sheo, Azali tsi nde asoma eshe, Azali tsi nde mwinyi ntsi inu eshe, Azali katsina haki ya utsoka zingare ntsi inu ya ihobowe, ya imenye. Hakarandzisha barua, harandzisha barua mistari mili. Iyo yakaonesa kaisa fanya zi hazi zahe. Na ukaya nguritsao rende rangaliye CENI, ze voti za 2024. Utsi mndru dhwamana. Utsi mndru wa kweli. Epvanu ze voti zo zisababisha na ndrongoo hindri. Ye duniya ine ntsi itabihao. Wana zijana wendao mo likoli warudiyo. Ye maesha ya tabu ya ulamba hindru hayina usiku. Ze tabu izo zontsi piya. Kapvatsi ye unono. Zontsi piya kadja zidhukuru. Sha pvanu harenge phrase ndzima, hamba ukaya tsisa ze shante zangu. Haripvohezi yafanye zo yakandza. Leo nguriparo nende rangaliye CENI, ne CEI. Ne uwe namna djoka ufanye sharia zahe ze parti. Ne namna utsaha ye opposition idungane na mndru djoka andza ndo nikwa moto na magari yapashiye. Wo nde mndru djoka urengwa harumwa opposition yake, hari yeye yapvo ngarifanyo opposition. Eka nde qualité iyo, Wakomori kwasuyandza. Eka nde qualité iyo, karina udjuwa hwenda. Ne udjuwa hwenda yapvo, ye ngudjo remasoha. Na ikao, ndrongoo hama nda zinu kazirendwa. Ngarendo rafanye CEI, yo Commission Électorale Insulaire. Ngarendo rafanye CENI, Commission Nationale Indépendante. Ngarendo rafanye sharia sha uripvwezi twasi parti. Hauka sharia sho ngondo aritowa, djeli yatowa ze gouvernement, djeli yatowa ya assemblée, djeli yatowa ma juge, djeli yatowa. Haini mahala towa wandru ma gouverneur ne ma vice-président. E ma juge constitutionnel watowa warengeze. E Cour constitutionnelle aitiya o Cour suprême afanya yahahe. E pvanu sisi ngarendao ndapvi nde rafanya hazi ya ki élection. Wakati ka ukaja vumbwa élection. Élection ketsi yayo uka isa toma ya uka ya isa le 26 mai. Kasina ya hwenda tsena. Pvanu zinu ndrabo iyo tsi nde le 24, tsi nde ya mwambiaoni. Apvo ngu préparer ya le 29, ne émergence yahe. Nasi katsona marashi madzima ya utsoka rione ze ndrongoo yafanya hata yadja bali watanda 2029. Iyo ndiyo tsahao. Donc, ye question yinu riwambia, tsena wazirengelo, eka wadja waribalila ndrabo, karina kubali. Kadja warambia ndrongoo adjiso nizo rawambia. E population na imiro riyo pvontsi ri waswilo pvanu pvalazimu ritowe Azali. Et c'est sérieux. Et c'est sérieux. Si katswandza coup d'État sha Azali nalawe. Azali nalawe parce que katsu respecter ubinadamu, katsu respecter les instances internationales, katsu respecter hata wana hahe. No ndo wana ikao ndo wasoma harumwa dunia pvasa. Bumbwa ndalipvi yafanyiwa Azali hata waswili mahanu yake kakiri ukubali ka tsi nde yaye she, tsi nde yatsozalwa she. Harumwa dunia inu. Wandru ikao ndo wadjao pvala ngwamtsesheyao. Sha kwatsudjuwa wambedje. Des pays souverains. Sha yo fo ngwarambia uka yerifanye. Erifanye djao, erifanye djao. Kila msido udja. Ikane, e baba tayo, iba no tsolo henda. Apvo ngwe, sisi rafungulwa harumwa ze prison. Ratsaha ritsifungwa tsena. Sha radja pvanu dje rambe ye mahoza ya ntsi. Rizamba ha wazi, rizamba ha utukufu wa ntsi, rizamba ridjailiye maraiya ikao wa ntsi inu. Ngapvo wendji wadjo rambia kaya, tsena namziye nyi ma journaliste. Ndatsi paro ripoze question amba kaya pvanu ngamfanyo la politique de la chaise vide, badi yo mahala hundrwa dji. Unu tsi chaise vide. Unu kapvatsi chaise vide, kapvatsi. Donc, namziye ulo rambia izo. Enkado ya pvili, pvanu kamtsuenda mwadjodjuwa zambwao. Badi singa sanga djuwa zambwao. E refrain yo ngaridjuwao. Apvo ngwe, namkera dhini ziye yao. Na ukaya délégation ikao ndiyo na ibali ya pvanu, udja pvanu, rirenge funvu, haku, haku, ha jimla hatru, ha udzima wa hatru, ngararambua ukaya Wakomoro wakautsaha udzima, wawono leo. Wakautsaha wandru wadjo warongoleya, wawaono leo. Nasi karidjalatsa, obavuni, yaka wananyasi wanazidjana ikao ndo wadja pvanu. Izo ndrabo ngariwasaidiyao. Ngariwasaidiyao. Nasi ngaridjo wasaidiya. Sha, rionesa ukaya wanu, mabedja, baike ngwa mdzima, waonesa ula ujusuri wahao, waonesa ula udhwamana hao. Emba pviyo karina wapvo hari ndjiye riwatrendeye. Ezambwa ukaya wanazidjana natrende, badi izo kweli. Wanazidjana natrende. Sha isisoka iyo règle ya ukaya watrende bahi, warisaidiye, ngilazimu wadodjuwa kanga mipango na uwade wahandza ezi, awaramotora mndru mndru hazi. Seulement na wangaliye zidjoka ndjema maslaha, wasudo amba kamu, watoto, na wandru madwa. Non. Mndru mndru hazi udjoka na akili, she ushindwa mbiyo. Sha motro, ye udjuwa ukana mbiyo, hashindwa akili. Apvo ngwe narelewane ndrondrondro, emabedja wadja pvanu, ngariwasoutenir. Na iyo ngaridjo wasoutenir. Na haini udjo dja pvanu, nasi ngarambiao walo iho. Bao wane wahadja, enge wadja djana, wadja 200, wadja 300. Haini yalidjo kaiwatriya, uwade wa shoreya, ya ukaya kwana ushinda wafanye zenu kwafanya. Apvo ngwe, apvo ndzo ndezime zo na baba. Riwonana ne communauté internationale, Union africaine, par le biais wa commissaire mhuu wahe paix et sécurité, harinika funvu ya welewa izo ikao ematarajio rawafanyia, ngatru sisi sontsi pia, rika hadhwir, ze front, nane ze entités pia zika pvanu, rionesa picha la udzima, Kartsi na taabu ya wale wakaya kapvatsi mndru djwenda bavuni yafanye zindrwadji, izo ndizo rafanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ama deheni mwadunga kedjaka wadjibu wake masuala mendji uka zipvenu ha uradji nono ndo djumwa izo ikao zinanulwa ni Mwinyi Baraka Said Swalihi Hamadi, gouverneur mzamani, sha wadjau ulio uongozi wakati unu za siasa. En effet, l'opposition comorienne vient de sortir d'une rencontre qui a eu lieu entre elle, entre lui, pardon, et le président, le commissaire du Conseil de paix et sécurité de l'Union africaine, qui est venu spécialement pour nous demander d'aller au dialogue appelé par Azali Assoumani. Eu égard aux circonstances du moment et surtout ayant constaté la fin du mandat du colonel Azali, le Front commun et l'ensemble de l'opposition ayant pris part à cette réunion ont informé le commissaire paix et sécurité de l'Union africaine que nous sommes dans le regret de ne pouvoir prendre part à ce dialogue, dans la mesure où, d'un côté, les conclusions ont été indiquées dans la lettre qui a été adressée à certains partis politiques. Le médiateur a été nommé et que d'autres conditions restent en suspens. Si on fait l'addition de tous ces éléments, le Front commun a estimé et a informé l'Union africaine du fait qu'elle ne pourra pas prendre part à ce dialogue. Maintenant, est-ce que le pouvoir va le maintenir ou pas ? Est-ce que Azali va pouvoir créer une opposition autre que celle connue de tout un chacun ? Nous allons attendre et voir la suite de l'évolution de ce présumé dialogue. Quelles sont les conditions réunies aujourd'hui pour que vous puissiez prendre part à un dialogue national ? Eh bien, dans une lettre adressée à la Commission de l'Union africaine, nous leur avons indiqué que si jamais dialogue il y a, il faut que celui-ci soit parrainé par la communauté internationale. Un. Deux, il faut que l'ensemble des prisonniers politiques que Azali réfute ne pas exister dans ce pays soient libérés. Trois, il faut que ce dialogue ne soit pas, en tout cas, dirigé par Azali ou une personne nommée par lui. Et enfin, ce dialogue doit être tenu en terrain neutre. Donc, si ces éléments se trouvent réunis, il serait possible que nous revoyions notre position. À défaut, il faut toujours le noter que le Front commun ne prendra pas part à cette mascarade. Cela fait maintenant 3 ans, ce sont des vraies revendications. Le chef de l'État continue toujours à gouverner. Est-ce que, en effet, voilà, est-ce que vous ne voyez pas qu'il y a quand même un rapport de force ? Est-ce que vous considérez que c'est la bonne démarche, c'est la bonne position, étant donné que c'est le président Azali qui ne vous exclut pas du champ politique ? Vous savez, en politique, il faut prendre des risques. Ce n'est pas parce qu'il continue à gérer le pays, ce n'est pas parce que c'est lui qui est aux manettes que nous devons nous précipiter pour aller à un dialogue que nous savons. Allez-y voir les conclusions des assises. Il n'y avait pas que la révision constitutionnelle. Il n'y avait pas que la remise en cause de la tournante. Il y avait d'autres conclusions. Dites-moi, quelles sont les conclusions qui avaient été prises en compte par Azali ? Donc ce n'est pas parce que il est à Beit-Salam et que on ne sait pas quand est-ce qu'il va s'en aller, que nous n'avons pas le droit de réfléchir et de dire qu'il y a lieu d'y aller ou pas. Aujourd'hui, nous estimons que la manière avec laquelle ce dialogue a été appelé ne nous convient pas, raison pour laquelle on n'ira pas. Il restera le temps qu'il faudra, mais nous ne reconnaissons pas son autorité, quoique c'est lui qui dirige le pays. Nous continuons à dire qu'il est illégal, illégitime. Maintenant, est-ce que cela stoppera le dialogue annoncé ? Je ne crois pas, je ne pense pas. Mais toujours est-il qu'il y a une opposition qui est connue. Demain, peut-être vous direz que, effectivement, l'opposition n'avait pas pris part. C'est notre souhait, c'est notre parole, on compte la tenir. Le ministre Barwane a fait part de l'unification des mouvements de l'opposition, parce qu'il y a plusieurs pôles de décision. Est-ce qu'aujourd'hui, on peut dire que l'opposition est unie et qu'il y a une direction unifiée qui va prendre la décision ? Je l'espère. Je l'espère qu'on puisse dire que l'opposition soit unie. En tout cas, nous, on n'a jamais voulu d'une opposition dispersée. On a fait le Front commun parce qu'on a voulu réunir toutes les forces de l'opposition. Je crois que la représentativité que vous avez observée lors de cet entretien, peut-être vous permettra de dire que l'opposition soit unie. Maintenant, à chacun de se faire ses conclusions. Je vous remercie. D'ailleurs, Mliba, qui représente le mouvance, lui, il a montré que juste c'est une question de crise, mais pas vraiment crise politique, mais ce sont des divergences. C'est son droit, c'est son droit, mais vous ne pouvez pas, à un moment où des Comoriens se font arrêter, nous sommes privés de nos libertés les plus fondamentales, que ce soit les libertés individuelles ou collectives. Nous n'avons plus le droit de nous réunir. Nous n'avons rien qu'on puisse obtenir de notre pays. Dire que c'est une question de divergence, quelle divergence ? Lorsqu'on est dans un pays, on ne vit plus. Excusez-moi, si Mliba a parlé ainsi, c'est son droit de le dire. Mais le Comorien lambda, est-ce que réellement va comprendre que ce que Ali Mliba a dit soit la vérité ? C'est du pipeau. Merci, maître. Présidente de l'association Rochao, mouvement de la jeunesse consciente. Mna résumé wa hezi. Jabu. Ah, shakura hanja kosa mazuri. Mwanama Ahmed Ibrahim, société civile na jeune leader de la paix. Reka ridjisha wa barua. Mwanama Ahmed, hama nde namna ikao risi enshi mdzima nde tasi ya tamba kada bayi. Ngarudjo hamba mana wahe ambassadeur, hau nde namna iyo, Bankole, ikao woyi commissaire wadjau wahe ze habari za siasa, sha wadjau ha ndzia za amani na usalama ne hifadhwi, hawaswili hunu masiwani halahikiwa ne mhuu wahe daula. Mkazo kifu wahe rishi ya izo ikao haziwonesa, ndo utsaha randzi adje yatunde ya amini yaone ukweli wahe ihawa jimla ikao leo ngenshio harumwa entsi yahatru, hauka makati ya mwiso yanu ye hawa ibadiliha. Yapvo nge hazonesa sha wadjau rishi ya waziri wahe ze habari izo pvondze, Dulkamali hazionesa pvahe harumwa muhimu. Sha baanda yapvo ridjihundru harumwa le daho la Golden Tulip mahala nikao hakika ndo pvwakantsi mkodo wahe, maridjo hamba nde mashuhuli, hauka rono ujumbe wa mwando na nde mouvance présidentielle ikao wandjia pvanu, waonese zao fikira, yaka wakili, yau yaba, ikaridjo hamba chef wa délégation, Ali Mliba, ikao haonesa nono enamna ikao ndo kontsi wapvira, sha wadjau haonesa ukana zinu ndzia za uka za mwando ndizo ndo udja, ujumbe unu wadjo hakikishe kweli, harumwa ezidjiri, harumwa entsi, eze tabu, na ina namna ukale wandru wakentsi, wandru wadzima, hata wahundrane na isla harumwa ezidjiri. Ezambo ezapvili zika lantsiza eze janibu kinyume, nezi, ikao rono, baanda ya wandjia, mahadisi ya isa, sha huru hapvo, baba ndrangu, ukarishia razida, ani waonesa ukana pvanu, ze ndrongoo hama pvanu mpira, isa upangwa. Habari namna zaonesa pvala ni Mwinyi Baraka, sha wadjau zaonesa tsena ni Barwani, wadjau zaonesa ni Maître Mahamoud, candidat djana harumwa ze élections présidentielles, ikao waisa waonesa ukana pvanu mpira, uhisa urewa, hauka pvwatsiwa arbitre, ikao ngu soutenir ye shikao shinu, yapvo nge holiho nda Ahmed, yeba harumwa ujimlifu wahe namna ikao ndo waona usiku wa leo, ngapvo aminifu ya ukana, yeba kweli wo mkontsi unu ngodjo waswili pvanu. Marahaba mendji, mwanama Ziko. Handani ndo tso shukuri hapvo yakaya invité ili rionese mbapvi wale ikao ngwaridungao harumwa embawa ya matangazo yahatru ya Al-Comores, ila hawa jimla ikao yashelewa harumwa entsi yahatru leo, ikao ye hawa yinu ibahara ye miva yontsi, rangu ye siasa, rangu wandru zinu parti za kipolitiki, dje makungumanyo wandru rambao société civile. Kapvatsi ulo mdjenyi wandru ikao ngamdungao ye Al-Comores ukana ngasina mfumo pvanu. Ye mhuu wahe daula ha signé décret, haurambe hafanya lettre ouverte ya upara wana wananya wa kisiasa, ili wende harumwa mahadisi ya dorwa lientsi yahatru marunda, yinu rambao dialogue social, mwanama Ziko. Dialogue national. Dialogue national, samahani, yani mahadisi ya dorwa haro wandru. Baada ye katiba lirutilo mhono ni mhuu wahe daula, ngapvadjapvira ntsihu ntsashi, mwanama Ziko, riwono Mohamed Twahir, kaosi rimdjuwao hakuu, haswa ndo wana wahe université ya Komori wo mwandoni hau 2003 hudja, harumwa maha mitsanu, wola sociologue, wola harisomesa sociologie politique, harisomesa ndrongoo zindji zihusuo yo mikungumanyo yahe maraya, hende na utsungulwa ni mhuu wahe daula, hahumwe hantsi coordinateur wahe mahadisi yanu. Baadhwi yahe maraya ngwadjuzisao mwanama Ziko, hata ndjoka ushwite nindjie harumwa mahadisi ya leo ya ukana, ezi djadje leo ye mhuu wahe daula yapara dialogue yahe maraya hawontsi, rangu wandru wa siasa hudje makungumanyo ya saya, yarudi yasaruha minduni, ha? Ya hantsi, emndru ikao ndo yandzo yaendese mahadisi yanu. Yapvo wandru wendji wesa wandisio ndjia hidza, harumwa ze mwiyo zahao ye ukana, ikaubidi yeke mhuu wahe daula hasubiri, ha dzitso la kitrangazadji, ha? Halindie émissaire ya hadja woyi, yarumwa ne OUA, hadja hagombea na ndaye ne marengo yanu rangu, harenge zila fikira zahao, nge hadjo tsungua wandru ikao, honde ze fikira zahahe, wala wandru ikao ndo waladhimu wendese mahadisi yanu. Iyo nukta ya mwando ikao si watrangazadji, riono hama pvapviri mapweto mbapvi harumwa mahadisi. Sha mwanama Ziko, pvo ndaleta sila he mfumo, ikao nge wafikiyo mwezi 13 yaho mwezi wa septembre, ridjihundru Beit Salama, emhuu wahe daula wa Komori, hende na ulahiki ye émissaire wo, ikao ngarimdjuao he le dzina la Bankole, ikao woyi ngarimdjuao ukana woyi ngwamana mhuu harumwa OUA, ikao ye hazi yahahe, ye undjia hakuu, hau harumwa ndrongoo za kisiasa, eka itsoka ngapvo taabu, harumwa ndrongoo za amani, eka itsoke amani kayitsi, nda zila ndrongoo ikao ngazitsanganyao emikutano yahe marangi. Hahadisi ndaye naye, haonesa iza mbeha, haonesa ule ikao nde ila namna ikao ndo ya mrenga, hashukuria, haonesa sha mbeha pvanu ntsi dju, ha? Idja pvasa ngaridjuhundrao harumwa eloteli ya Golden Tulip ikao ngedjihundrao harumwa itsandra ya hari. Pvanu, haonana pvo tasi, ila ile mouvance présidentielle, haurenga ntemwa zila fikira zahao, ikao ze fikira zahao zinu, heli Musa Mliba yaronesa pvala, haonesa ukana 100% ngwao dingoni ne fikira he mhuu wahe daula. Mana inu emhuu wahe daula nde yaitsaha. Apvo rangu iyo nde mouvance, apvo kwana udjua henda kinyume na ula shefu wahao. Ngapvadjapvira dakika zindji, ya opposition, ha? Wanu walo kinyume ne yezi wende na wonana na ula émissaire ne délégation yahao. Sha mwana maziko, ikao tsi kati zinongonea mbapvi mtrangazadji hama ndami, holiho nde mahadisi, na ula utandzi wahatru ya ukana, ngamuamini ya ukana e fikira idjo ulawa harumwa ya opposition Azali nalawe. Izo tsi zinongonea, ntsina hamba djini kuta nde yanambia, sha tsi zinongonea mwanama mtrangazadji, ha? Hama ndami ya ukana ye fikira idjo ulawana ne opposition, amuamini ya ukana Azali nalawe. Huono ye hawa, mwana maziko, huono ye hawa, ye heli yakaya, wakati raparwa rafanya mapicha, ngwao harumwa linu rambao photo de famille, na hunu ngapvo mdzima harumwa ila opposition, Razida, handiswa hamba ngamdjadjo kudja leo mndru amba mreconnaisse voti zapvira, na hunu sisi ramba kazidjapvira. Apvo relewa ye hawa, nizo Mwinyi Baraka yakahudja yarambiye baada mahadisi yahisa, nizo Barwani yakahudja yarambiye tsena mwana maziko, rielewa ya ukana unu mkate wavu. Zabari, ngapvadjaparihana marunda, nyi wangalizi watukufu wahe Al Comores mridungao wapvasa, ngapvadjaparihana marunda baina mahadisi yahe émissaire yadjuswa ne oyiya, ha? Yadje yahadisi ndaye ne opposition, ngamuamini ya ukana ngwadjafikiana. Bayi kwa Barwani harambiya ukana warenge ze doléances zahao, wadjo zitekeleza, sha ngamuamini ya ukana ngapvadjaparihana marunda. Zabari mwana maziko, ndo ukaya Mwinyi Baraka haredjeyi harumwa zila position yahao ya rangu ze voti zaresheha pvala ralamizo hudja ya ukana ezi ya Azali Assoumani ihisa 2021 pvanu. 26 mai. Le 26 mai 2021. Yapvo ndo pvahanu wakale mahadisi yahao. Harudi ha conteste ye fasiri yaho ukana leo, ngwandzao wende wahadisi. Ngwatsahao mashawiri. Hapveze he hantsi coordinateur wahe dialogue national. Harudi hafanya zila recommandation, ikao ngulindo wazifanye. Mwinyi Baraka huono pvala harambiya harumwa ema interview rayifanya ya ukana wo kwatsi harumwa ndrongoo za 2024, wala kwatsi harumwa CENI au CECI. Ngwao ya ukaya Mwinyi Azali harenge yezi, na yeka tsi harumwa uhalali, ngwatsahao wahundre shawiri. Hafasiri ya ukana hao hunika mrongotselo ya ukana mwana maziko, ngwandzao Azali yarohe Beit Salam, wakentsi, wafikiri. Ndrongoo nyirwadji. Ngarangaliwao ni wanadamu watimizi 297, karina udjuwa urenge wa Komori warangaliya uri wambiye ndrabo. Mwanama Ahmed Hamad heli wazonesa sha wadjau hushiya Maître Mahamoud ikao candidat djana harumwa ze élections présidentielles ikao hata mpaka daba hainu ngu amini ya ukana engeze ntsaguzi zila zika uwazi wa handzia za kiuhaki, yende yadjoka raisi. Sha holiho ndo wakati ikao rika uhadisi ndasina ye mwandzishi jimla wahe janibu ziungao muhono yezi, Mliba ikao nde chef wa délégation. Sha holiho haonesa pvala ikao havumbua crise, msujua ta ngamdjo amba namnadje crise sociale peut-être. Sha tsimwambia kana eba nungu mu crise, au crise politique. Haonesa kana kapvatsi crise politique kinyume. Hauka haonesa kana yeze institutions ezihantsiwe kama institution yapvo izo nda zila ni tsaguzi, yaani yapvo izo nde ze sharia mbali na mbali, za kaudungana ne ze voti zahe tarehi 30 ya mwezi wa juillet, mwaha 2019 mfikiri. Hunu, Maître Mahamoud ikao hazihakikisha haundre ukana kapvatsi ndrongoo itsokao yontsi, itsokao amini ukana pvanu karitsi harumwa crise politique, hasibabu ya ukana wandru wasa waulwawa, wasa ngwafungwao, wasa kwatsubuliwa wadjitamka, heni namna itsokao yontsi. Yapvo pvaha inu ngapvo le toramu la ukana zihisa, zihakikisha ukana hakika kweli, omkontsi unu kauna kuparufanyishiha. Eka ngwafanyishihao, zambwa ndo pvanu. Iyo ngapvadjo enda pvafanywa opposition, indrwadjina ikao ngeshangiliyao yezi. Hama nda inu ambao o mouvance présidentielle, apvo pvanu ngapvatoka opposition présidentielle. Eka tsielewa ndro, holiho nde makalima yaonesa pva. Sha wadjau tsena, Maître Mahamoud. hasisiniya no nondo ya ukana, harumwa ze sharti ikao wazitsaha pvala, nanda zinu zamba ma prisonniers politiques, hama nde namna wazonesa ka nge lazimu watolwe, nge lazimu leo ho mndru udjitamka, nge lazimu leo wananyasi wadjau ikao leo ngwao en exil, waroha pvanu hwenda ho pvondze, wao kwadja roha sita ukana, ngwendo watsahe maesha, batsa, no watrawa, hauliho nde hawa, yaka udjihundra wakati unu holiho nde zambishi hao. Yapvo nge, eka wandru wao leo, wadjo unikwa ina nafasi, wadje wake huriya hama ndo walio pvanu. Eni mndru ya amini ya ukana yero ha pvanu, mndru djuwa pashe le gari lahe, mndru djuwa ende heni pvanu yatsuka henda, watsina ukana hadungwa ni force de l'ordre itsoka yontsi. Yapvo wakati ngwadjo amini kama ze ndrongoo ngazandzo zikae za kweli ya mese. Sha eka tsi ndizo, yapvo mndru muone ukana, yapvo kapvatsi. Yapvo mimi ngamwone ukana hakika, holiho nde hawa ilio pvanu leo, na pvo yakana tsena, pvanu ngapvo makungumanyo mendji yalio harumwa entsi inu, ikao waka lazimu wakwe harumwa mkontsi unu, kwawatsi, bali, ngamdjo tekeleza hata sisi, wandru watrangazadji. Tsi ndo tsoka ridjeri baki pvondze pvanu bahi, yo wandru wahise ngero, sha eka lazimu rionese ze point de vue, parce que zontsi, sha mi ngamwamini ukana, eba pvanu kwelo mpira unu, wodjo wandisiwa urewa, nge wadje wavuzilwa wandru mari, holiho nde zambishiha, raha ndja uniko mrongoo, Barwani hazonesa pvala kana haina mndru wa janibu kinyume nezi, udjo henda, udjo remwa soha. Yapvo apvaha ibakisha ridjuzise, eba kweli, kwana ufanya, dje usiku ila, ukao usiku ila wandru wakakubaliana kana kwana henda harumwa ze ntsaguzi. Sha waka ufikiria ukana eka ngwao omtsandzani, kiniha ukana ngapvo ndrongoo zidjo badili. Sha leo, kwana ufanya hama djana, hama na hama, ukao hamla kana, opvanu wafunga mna mbe hafa, ukamfungu tsena. Yapvo ngamwelewa ukana leo, eze janibu kinyume nezi, ye version yahao, kwana henda, harumwa ye mahadisi ya twaifa, ya tsahani mkuu wa idaula. Holiho wasaono kana ze ndrongoo zontsi pia, zisa zipangwa, zihisa, yapvo ngwatsongo hendani, yapvo ngwatsongo urendwa hama wanu wana watoto wa kike, wanu wandru pvoko kwatsina fikira, wanu wandru pvoko kwana urwali ya ndrongoo harumwa entsi, yo nde mana ikao mimi holiho nde zambisha pvala, ngamwone ukana holiho nde namna ze ndrongoo zaonesa pvanu, ye opposition, ze fikira zahao, kapvatsi namna ukana kwatsuka henda, hasibabu ya ukana ye faliki walo nayo, nde namna ikao ngwaonao ompira ureshehao, wasaono ka pvanu ompira usa ure wauhisa, ani pvanu wahisa hundru ze trois points za sur table, pvabakisha formalité, ze formalité nda zinu zifanyiwao. Yapvo c'est pas la peine wadjitole, wafanye, badi eka leo, waka pvanu, eka ngo esheleo tarehi 1 ya mwezi wa juin, mwaha 2021, ye mahadisi yanu, ndo pvahanu ze ndrongoo zinu zaandisa. Ye miseri hanikilwa ze ndrongoo zontsi pia, sha ye kadja kubali. Kapvadjatolwa djawabu yapvo harumwa ye mikontsi yekao ze ndrongoo zinu zontsi pia zitolwa. Nde mana leo yaka udja sur le terrain, yadje yaone hakikishe ka kweli, pvanu harumwa ye ntsi ya Komori, ngapvo mbambandano, ye hawa siasa, ye maesha, ze ndrongoo zontsi pia ngizo ha uziro. Hazihakikisha hosoni mwa ze janibu zilo kinyume nezi, djapvo kana ngarudjo kana yo nde namna. Pvanu hena wandru wa soutenir yezi wadjau, kwadjadjo hamba namna indru wadjine katsi nde namna ikao mlipva hazonesa, Maître Mahamudu hazishangiria. Yapvo hudjimlifu ngamdjonesa ukana haini wandru pvanu ngwaona haki, sha ngabidi tsena wadjau wandru wandise wambe ze kweli. Bahi ze kweli harumwa ye ntsi yahatru, ye makati yanu, ze ndrongoo zibadili ha pia. Kapvatsi mndru udjo djigalisa, eka nde maesha pvahindrwa hula, eka nde maesha hifadhwi, ngaronao leo mndru utsolwa hafu, ono gari litrilwa mndro, kadhalika, ani, yapvo kapvatsi namna raiya itsoka yontsi, yadjoka uka makini. Sisi watrangazadji mwana kamba, ze agressivité, ne ze terrorisme, izo zontsi pia, ngazifanyiwa, na zinu ze enlèvement zitsolungana na ndzia, zontsi pia ngazifanyiwa. Yapvo izo zontsi pia nge lazimu leo, haini mndru, yadjifikiriye, yaone, yaelewe, yadjifasirize wadjau, itsidjo amba, pvanu wa ma journaliste wala ngwatsungu hamba mwalela, ngwarambia ondra, pvanu hata wewe mwanadamu raiya, waishiliya izo ikao mlipva hazioneza, waishiliya izo ikao Mwinyi Baraka na Barwani na Mahamudu wazamba, yapvo isa hoelewa sha sisi rika ufanya upvenuzi wa matso, haswatan mimi, yaonesa kana holiho nde zandisa pvanu, ntsona dzitso djema ukana kweli mkontsi unu ngodjo ufanyiwa, holiho nde ze fikira, ne ze mahutaji ikao leo, ze janibu zilio kinyume nezi, ngwazitsahao, nao ngwaona haki, holiho nde namna ikao ye maesha ne ntsi ngiyo leo. Aha utimizi liri djodjwa uhenda harumwa hazi za saya, mana pvanu zambao warudi wandjilana ndaona wanu zambao société civile, ngwao harumwa mahadisi. Mimi ha utimizi fikira yahangu mwana maziko, tsidjo hamba, ha dzitso la kitrangazadji, ye mhuu wahe daula yake neutre harumwa mahadisi. Yadjineutralize harumwa mahadisi. Yanike mouvance ye bali, yanike opposition ye bali, wende watsanganyihe, ndaona ye communauté internationale ikao ndo wapvehwa pvanu, wasinge ze ndrongoo zinu. Haina décision idjo ulawa harumwa mahadisi yanu yeke. Mana mengoni nele torwa mo hwishiya izo Mahamudu yamba pvala, mweshi Farantsa shirongoa pvala ya ukana kapvatsi confiance yahao ne mhuu wahe daula. Wafanya assises pvanu, ze points zadhukuruwa harumwa ze assises zindji. Sha zirwarilwa pia. Ze articles zitsunga uheziwa harumwa ze assises nde zahe mandat présidentiel. Yapvo, ndo pvanu sisi radjona aula, rangu zinu ndrongoo ikao ngazindjiao haku, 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 harumwa ndrongoo za arbitrage na négociation, yabuliye yapvo pvadja arbitre, yagéré ze ndrongoo zinu. Yadjitowe, mukhalas. Harumwa ze habari zinu, wakati iyo, eka yende hata wanu ma opposants, waelewa, wakati watsanganye magundi yahao, ndaona, e mouvance, ne wanu madhwamana wahadja, ne société civile, waelewana, haina fikira idjo lawana apvo, mi tsidjo hamba, nge lazimu yo warendesao leo, wakubali zidjo lawana. Sha le taro, be kwa le taro mwangilo, mana holiho nde mahadisi yalawana pvanu ya opposition, raha, ngwadjaelewa hata, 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 zila proposition heli zahadja, holiho, nde ila namna ikao ze ndrongoo zaniso andaliwa ni mhuu wahe daula Mheshimiwa Azali Assoumani. Marahaba mendji mwanama Ahmed Ibrahima, hama nde namna ikao ngamhondza en direct, Al Comores, randzi down Golden Tulip. Ratwenda na utia taaliki pvanu ili bakia la pvili, uhusu ye mahadisi yatsaha ya twaifa, ya utsaha shawiri la haraka djumwa eze taabu, ye mashaka madziro ya ruhu harumwa yentsi yahatru. Yapvo nge wakati kuno kana harumwa le fuko la mahadisi, hama nde namna ikao mziwa nge projet pvanu, baina yahe société civile, Jeunes Leaders de la Paix, Masaya, waniso nana, ya orijeli, eze fikira wadjau zidjo ulawana. Apvo iyo ndo mkontsi wa mwiso uhusu ze janibu mbali na mbali zakawonana ne shikao shahe le bara la Afrika, ilo rambao Union Africaine, ikao litrendelwa ni balozi wahalo, commissaire Pancol, ikao wendji harumwa mbawa zahe ye siasa, ha ndzia za utia amani na uhifadhi wakazi harumwa eze fani zahe le bara la Afrika. Tamfakara pvanu ze djama pia za wakati wa kheri, marahaba mendji. Eka utsona rizini, pvahongora mdru wa.